Kita menyusun kapal sonar. Kita melakukannya. Pertama, kita harus mengisinya kapal sonar. Pompa. Hebat. Ayo ukur kedalamannya. Kita harus menyusun kapal selam. Jangan berhenti. Mengisi kapal selam. Tekan pompanya. Siap. Ayo jelajahi dasarnya. Mari kita menyusun kapal pelacak. Hebat. Pertama, kita harus mengisinya kapal pelacak. Naon eta? Pompa. Naon? Yang si bapak ya. Ayo bermain bronjong besar. Ini yang endong. Yang si kakak. Itu ada lagi. Aduh. Sekarang kita perlu mengisinya. Tongkang merah.
pompanya. Kamu melakukan hal yang bagus. Ayo tambahkan lapisan batunya. Mari kita menyusun kapal derek. Kita melakukannya. Mengisi kapal derek. Tekan pompanya. Selesai. Ayo letakkan bronjong tengahnya. Pertama, kita menyusun tongkang kuning. Siap. Mengisi tongkang kuning. Bomba. Kamu melakukan hal yang bagus. Ayo letakkan kerikilnya. Kita menyusun tongkang biru. Kita melakukannya. Sekarang kita perlu mengisinya. Tongkang biru. Tekan pompanya. Selesai. Sekarang kita letakkan baris bronjong terakhirnya.
kita menyusun kapal Kruk. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal Kruk. Pompa. Yang na. Hebat. Kita akan membuat selimut pasir. Mari kita menyusun kapal pengangkut. Kita melakukannya. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal pengangkut. Tekan pompanya. Jangan berhenti. Kita akan menambahkan lapisan tanah subur. Pertama, kita menyusun kapal kontainer. Hebat. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal kontainer. Pompa. Jangan berhenti. Dan sekarang kita akan menanam rumput. Mari kita menyusun kapal induk. Selesai. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal induk. Tekan pompanya. Lanjutkan. Sekarang kita akan membawa tanaman ke pulau.
Menyusun kapal barang. Hebat. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal barang. Pompa. Jangan berhenti. Tinggal meletakkan rumahnya. Kamu telah berhasil membangun pulau sungguhan. Kini seseorang bisa tinggal di sini.